Su Casteddu non s'arrendet. Su presidente Giulini at pigadu a Asamoah e de seguru at a pigare a Pulgar dae sa Fiorentina. Sas ùrtimas ses partidas giogadas las ant totu pèrdidas. Non sutzediat dae s'annu chi su Casteddu est caladu in Sèrie B. Nemos podiat pensare de bìdere su Casteddu postu goi male. Si bidimus cales giogadores at comporadu su presidente Giulini. A pustis de sa partida pèrdida domìniga in Gènova, totus pensabamus chi Giulini ch'esseret mandadu s'allenadore, Di Francesco. Imbetzes l'at allonghiadu su cuntratu pro àteros duos annos. Est cumbintu chi sas cosas ant a mezorare, biet su tempus pro torrare a bìdere s'iscuadra gioghende bene e binchende. Servit galu carchi giogadore pro acuntentare a Di Francesco. Su presidente at pigadu a Asamoah e de seguru at a pigare a Pulgar dae sa Fiorentina. Semus in isetu de bìdere a Nainggolan gioghende comente ischit issu. Comente a Nainggolan, ant a dèpere cambiare andamentu fintzas àteros giogadores cunsiderados medas importantes pro totu s'iscuadra. Semus a metade campionadu. Podimus fàghere galu meda puntos. Nos podimus sarvare in trancuillidade. Torro gràtzias a Giulini pro sa fidùtzia chi m'est dende. Sunt sas paràgulas chi at nadu Di Francesco a sos de s'Ansa.